Peb txiv neej Hmoob mas muaj cai thiab nws muaj xiv thiab nws saib tus poj niam qis tag zog, yeej saib tus poj niam tsis tsim nqi rau nws li os. Xyov yog ua cas li, puas yog tias txheej laus thaum ub lawv yeej coj li no los, es tam sim no txheej hluas tam sim no los lawv yeej tseem tsis tau hloov qees li, lawv yeej tseem saib poj niam qis qis. Kuv pom lwm haiv neeg mas luag tsis saib luag tus poj niam qis ib sim neej na, luag fwm luag tus poj niam thiab luag hlub luag tus poj niam heev. Tiam sis peb txiv neej Hmoob mas yog hais tias peb hlub hlub peb tus poj niam thiab peb fwm fwm peb tus poj niam thiab take care ua zaub mov noj tej no mas lawv yuav xav hais tias puas yog hais tias tus txiv neej ntawd nws nyoog tus poj niam ntawd. Vim peb txiv neej Hmoob pheej xav li no ces kev kam ua zaub ua mov noj tej no mas nej yeej tsis tshua kam ua. Qhov nej yuav ua mas tsawg tsawg zaus xwb, ho yuav kom nej los take care tas li pab qee lub sij hawm tas li mas zoo nkaus nej tsis tshua npaum twg vim nej tsis tshua, nej nyiam tias poj niam ntau xwb os, tiam sis kuv nej tias hauj lwm hauv vaj hauv tsev no tus poj niam ua yeej sab sab kawg nkaus na, tsis hais yog tsis sab li os, leej twg tsis tau sim leej twg tsis paub na. Mas nws ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, nws ua txhua hnub txhua hmo txhua tag kis, txhua tav su, txhua tsaus ntuj txhua pluag li. Ua nej tias ua li no nws yeej sab, tsis yog tsis sab. Muab hais tiag tiag tias muaj hauj lwm no mas peb poj niam tseem xav mus hauj lwm, cia koj los nyob hauv vaj hauv tsev tu vaj tu tsev, tu me tub me nyuam ua zaub ua mov tab sis kuv ntseeg ntau has pab kas koj ua tsis dua ib thiv xwb ces koj nyoog mas. Ntxhua khaub ncaws tej no, yog muaj txoj hauj lwm zoo peb poj niam mus cia koj los nyob poj niam qhov chaw. Kuv ntseeg tau tias nej yeej ua tsis tau mus poj niam. Theeb thiaj tias muaj qee zaum poj niam mus hauj lwm los sab sab los, poj niam los txog poj niam tseem tau los tu me tub me nyuam, tseem tau los ua zaub ua mov noj, tu vaj tu tsev tag, es tau sawv ntxov ua tshais noj es rov qab mus ua hauj lwm. Ua li no los poj niam tseem ua qees, ces txhais tau tias poj niam yog tus zoo tshaj los nej tseem muab poj niam saib qis qis tag zog, tej thaum poj niam tsis khoom mov nej noj mas nej tseem npau taws thiab. Muab xav los mas nej cov txiv neej tseem nyog hlub cov poj niam lawm, muab sij hawm los pab tus poj niam ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab pab tu me tub me nyuam thiab es koj thiaj paub tias tus poj niam thaum nws ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab tu me tub me nyuam nws nyuaj npaum li cas, tseem tshaj qhov no koj mus hauj lwm na. Ces faj rau peb txhua leej tau xav ua ke os.